Sardina, absen ke-6 Tepangakan pulau Sardina yang waktu di Indonesia Saking absen ke-6 Tepangakan kami pulau Najan Karisma Arsi Saking absen ke-6 nani pulau Akhirnya Yasti Saking absen ke Sungguh meneh yang podcast selama menit Ini ini episode Bakal nyerita akhir kejadian aneh Boleh bukan apa-apa Sintang karanya jaga ke-8 Pondi iki ae kime bakal nuker ceritau sopal san jilin omak kuwal seng dumunok pas e nguri kipasan. Omak sepi sengus ora kitinggali. Nangeng, ananya sari nuker sengua kusti dueni ceritau kime-dure. Pan sa eki wasraw kito, koro saksi moto, sopo omak kasegut. Ndak sipa langgan aja. Lir samping rumah aku pake siki egin sepi. Hati-hati wayo. Sipa muda tetap lakat Cek nonton kula tiba pedagang ing pasar iki saben dinten menika kula kedinten sampeyan iki setuju. Serba iku nggih kepenak, apa utawa tasin omahmu iki. Sugun santan setahun lan saben minggu mesti ana kejadian sekolah ora umum. Mbak cerita yang paling awal yang juga curiga itu apa? itu kemudian banget Jamnya kurang mula, sekitar aku mulai sekitar jam selera sungi Aku ada mulai Pas lewat omah kui aku langan, Bayar Padahal sama Padahal tak ngerti, omah harus gue kosong Lampu merang, omah kosong itu buatan wajar, Mbak? Aku, aku mandek,

ini pertama kali aku pindah nih kono cermuras ya. penipu ini neruak minat ini enak, enak suara percusi kursi di geledek geret kono loh soalnya ini serak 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 jelas banget sampean buku itu dia diubah iya direar awalnya kita kira tikus itu kau kerja kono lah ya, akhirnya kok aku butuh ke kamarku tak dulek karena di senter. center dah tak dulek to hari ini kursi, -kursi ini orang pindah. Ini kursinya tak cedai Bapak, misalnya ini panas Kalau anak si dana temen kono lho Panas, berani kita bisa ngikut kok Biar anak si nempa ya mbak Iya, kan Saat banjuan itu kejadian dulu ya Kalau saya parah kono lho Kaya kadang di enek Piring di besar-besar Dari kono Kaya kadang nenek langkah alon-alon Kan, sempalang mimpi ini kuih ya Tidak suara kono suara nangis terjelas iya kayak orang itu nangis sedih nangis ya, Nangin, ya. Nek aku, aku tak gelap, ya suaranya ki, langsung hilang saat bunyi di sana nabes, kayak, mbak. iya helah. lakuin loh orang yang apa apa nih gak sih sampai harus tahu malam ini saya banget apa mbak Aku muntuh sakit orang lewat meneh. Ya jam setengah dulu isu, aku merunggul kutokan jendela sokaan orang aku. Tok, tok, tok. Kok yang mbak? Sampah saya tok. Aku mandel jendela. Terus, untuk mengakur jendela kocok-kocok jendela, aku merungkas jendela kocok dengan jendela kocok. Orang-orang merungkak teh. Orang-orang merungi-mengi. Mengulang dia sebetulnya melihat jendela. Terus, kembali kembali ke pintu angin. Lambene kau bentuk tembok, nangis orang itu suara. Aku mundur, lantas nah, aku ngecek, langsung hilang. Kejadian saat itu sehingga berkat salawatnya. Iya, sebenarnya aku orang itu turut ini aku. Masalahnya kau yang langsung ngebuat kau rumah. Mbak Naja, saat ini mau cerita aku kejadian yang paling merdeni, yang sampai yang alami, oh, yang nganti gawe sampai mutus sakit nah. pindah katanya kejadian itu jam-jam wingit, jam setengah tengah besok iya, karena aku ingin bila gitu tapi itu kok orangnya nyata ya, aku juga orang rosa nama cuman kita mampu, aku kok ada semua ada, ingat ya ale lalu ini loh, orang aku sampai aku bisa juga terhormatnya langsung gak? Oh, rata, awalnya kan pojok kamar putih, peteng mana loh tapi ki dulu di tiba-tiba ki gitu, jadi waduh mono ada lagi ngasih nusuk kulit mono kan eh padahal ki gitu, ya asli itu ki patah, nih, orang tak urep nih jadi saat dulu nih aku yang siapa yang gawe-gawe gini ki gitu. jadi koyo be ya enak sih ngarep pelakon mono kain lan pas jam setengah terus isu Radio lawasku, sing tak taruh neng rak kelo, Kira-kira tak colok ke list-list ibu-ibu kita, makan dewe, suaranya koset kaya nangkep siaran, nangeng, orang jeles, orang suara jesis, kaya kena pengandungan doles meng mikrofon, terus dolen, enak suara liri, omonginan dong, hati sumpah, aku merinding kabeh. Radio orang-orang boleh sayang, tapi soalnya alam, Nggak aku langsung nunggu Kamar yang banget Mencari tipis ke wajah jendela Radio kuih Isih kerset Terus terus alon-alon Suaranya berubah ke Jadi suara tangisan Tangisannya cekrok Serak Lan koyok Nah Loro Banyak Saat dulunya sampai Terus kamu suara tangis Sokorong tengah ya mbak? Iya <tuh> Tapi Wong ini beda Suara nangisannya cukup tegak, luwet jelas kaya tepat orang yang menjaga kamarku. Aku mandek, terus aku orang, -orang ubah. Nangis, tiba-tiba ku -tiba aku merasa raja-Nu menesep Siti, kaya orang mengungguk pinggir kasurku. Luwet, mengungguk pinggir kasur yang santai ya? Iya, aku biasa. Terus aku biasanya to rasanya berbunyi benar-benar orang sendiri rumbo mulu loh padahal ini biasanya kita orang alon mulu rumbo rajaku bunyi kerok alon nali kopi aku membutuh pelan dulu supaya orang bunyi sampai untuk orang dulu ya mbak iya nangin aku pengen. yakin kalau penasaran malah kayak pas aku nali kopi kalau aku gitu, Alon-alon, jelok arah pinggirnya selukui. Lan aku ngerom, gaya putih lusut. Gara-gara tuh Kaya ona wong nunggok, arah punggungnya, ngadep-ngadep nengaku. Gara-gara jahe, Aku ngerom jelek, tapi ketukui, tangisannya mandet. Juga nama-nama sengkasa. Seruak, kelaran, mono lho. Aku ngga bisa nuntuk. Iroku kalau lagi itu orang wani bukan keras Yes Terus sampai di sini enggak? Omahku tidur-tidur di kerasa halus Kayak anak gempa cilik mana lho Tampu kakakku mati Padahal saat kan kure Banjur sosok kuih, ngadek Alon Suaranya hmm. kebaya. Bisa, Santai kuih, ini jelas hmm. Kebaya Kebayak putih Padahal kayak sering Sering panggilan Eh pengalaman itu kurang Eh sosok kuwi ngadep ning sampe njangkanku. Aku bisa ngrasake ho adem ning sisi pipiku. Koyo di kok de iki kang arahku ngono lho. Terus koyo iki muni. Nek koyo iki aku kulu ning sisi kuping iki muni-muni rene. Baliyo nendel yo saiki. Badane warna estu. Badane koyo kemongkon, koyo wong kuwatir ngono kae. Sajani apa sing pengen diomong sama sosok kuwi ya, enggak? kurang ngerti tapi kalau si anakku hilang aku perlu langkah cepat lah kan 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 om aku ngono untuk buka kamarku terus ngerti gak toh buka kamarnya orang orang kayak anak sembunyi teh ngono kain so eto kalau orangnya ini nemu bekas tangan panjang ngono toh dua dua neng kamarku lima jari neng dua lanjut untuk menemukan Terus ibu sendiri sanggan, terus kiri-kiri, enggak enggak? Ya, ini kuih. Gue, aku langsung ninggal rumah. Orang pikir apa-apa memang. Aku ngerti. Oh, aku di orang-orang aman nih kalau Bisa lagi duduk harganya. Kalau kamu nanti simpan, kenal Energi lah, maklum. Sekarang abis, bisa ketawa, was. Maksudnya, kamu baik sifat, lo enggak tajar. Lagi kamu sampean, sekurang apa hati-hati. Jadi, buat panggung resipi. Amat gue orang abis,